Ne lɔtu ne do dalĩ gbe kɔa, ame yi kple atrɔ kple dzoseka nya be ame yi dalĩ tɔwoe. Ɛhɛn, nenema nya ye. Ta menye kɔ ame ke meli fifi be ne wowɔ nu na wo kɔ, wotsɔ na wo wotsɔ da ƒome hã. Ene o ɖeke aleke ŋutɔ meli o. Kpɔ nyui kpɔ nyui ta mele nya ɖa bia enyi be ɖe enye kaka aƒeme vi dzi me ke yɔna aʋatsonu nam na si le ye gblẽ si la ebe ame yiwo wɔna aʋatsonu na yɔwoe na te ŋu nɔ ezi me nɔ ekɔnua ɖa te ne wotɔ nye asie fi enye kɔnu egbe ya do ɖe do ɖe aƒeme yi alo efi o wona fia wo nya yi wona gblɔ alo la ma egɔme yi mi mewɔe kpɔ o ɖe eya ta mele gɔme si me babia ma se gɔme be ame tɔxɛ ɖewo ya ɖewo fia ma la ma me yia ɖi o. Ee, megblɔ be ame sia ame ɖo gbe wɔ ewɔ kɔa. Me gbe be be nye o me gbe sese aɖeke o. Ɔfia wò na nɔ ye ɖeka ne ba ɖo kpe ɖe amewo ŋutɔ tɔ si wole kɔ ɖe ya nu si do la fia wò edo la nene me nu ye.